Namaku Amran. Aku adalah bekas pelajar di salah sebuah universitas terkemuka di selatan tanah air. Semasa melanjutkan pengajian, aku menyewa rumah dengan seorang teman yang bernama Amin. Kejadian yang berlaku 3 tahun yang lalu itu berlaku tatkala aku tidak menyadari bahwa orang yang aku sangkakan teman serumahku itu sebenarnya adalah makhluk halus. Nak dijadikan cerita, hampir seharian aku duduk serumah dengan makhluk halus tersebut. Dari makan bersama, menonton televisi bersama sehinggalah rakan serumahku itu naik ke bilik untuk tidur. Aku hanya menyadari situasi sebenar apabila ditegur makcik kedai makan, bahwa rakan serumahku yaitu Amin sebenarnya telah pulang ke kampung. Segalanya bermula bila hujung minggu tuh aku tak tahu pun kawan aku tuh balik kampung. 3 hari sebelumnya tuh aku tiada dekat rumah. Sebab outstation. So, hujung minggu yaitu pada pagi Sabtu. Aku balik rumah macam biasa. Sampai di rumah, aku naik tingkat atas. Hendak meletakkan barang-barangku. Aku melihat bilik sebelah tertutup rapat. Aku pun masuk ke bilikku dan meletakkan barang-barang aku. Selepas itu, aku pun mandi, kemas bilik, dan turun bawah untuk layan movie. Tidak lama selepas itu, aku terdengar suara orang bersuara. Dalam pikiranku, mungkin dia baru bangun tidur. Dalam tak sadar, habis juga satu movie aku tengok. Namun kawanku tetap tidak turun bawah. Disebabkan malas naik atas. Aku pun coba menghubunginya. Namun tidak diangkat. Disebabkan terlalu penat, aku pun terlena. Aku terjaga pada waktu asar. Namun kawanku tetap tidak keluar dari bilik. Aku pun naik atas dan mengetuk biliknya. Aku risau sesuatu terjadi padanya. Tiba-tiba aku terdengar suara orang gelak. Aku pun menarik nafas lega. Sebab kawanku ada respon dari dalam biliknya. Aku mengajak dia keluar untuk membeli makanan. Tetapi dia menjawab, aku nggak lapar lagi. Aku jadi pelik, kenapa dia tiba-tiba cakap Indon. Disebabkan terlalu lapar, aku abaikan saja dan terus keluar mencari makanan. Setelah selesai membeli makanan, aku pun balik dan makan seorang diri di rumah. Aku makan sambil menonton movie. Tiba-tiba aku terdengar pintu bilik atas terbuka. Tidak lama kemudian, aku melihat kawanku menuruni tangga. Aku perasan, pergerakannya terlalu perlahan. Seperti orang tua yang berumur 80 tahun. Kemudian dia duduk di atas sofa. Betul-betul bertentangan denganku. Mukanya pucat, matanya berwarna kemerahan. Dia hanya tunduk bila aku merenung matanya. Perwatakannya betul-betul berubah dari sebelumnya. Aku berasa sungguh pelik. Kami berdua terus menonton movie. Lebih kurang sampai jam 10 malam. Kami tidak berborak langsung. Sebab aku jenis yang fokus bila menonton movie. Setelah selesai menonton, aku mengajaknya keluar lepak sambil minum di luar. Tetapi dia menolak perlawaanku. Aku semakin menjadi pelik. Sebab sebelum ini, dia belum pernah menolak perlawaanku. Malah, kami selalu lepak minum di kedai luar. Dia kata bahwa dia mau berehat saja dalam bilik. Dia cuma menyuruh aku membeli air minuman. Tanpa membuang masa, aku pun keluar seorang diri. Sampai di kedai makan, aku pun terus order. Sementara menunggu, tiba-tiba makcik kedai itu bertanya, "Bila Amin nak balik sini?" Dengan selamba aku menjawab, "Amin ada di rumah sedang berehat." Makcik itu memandangku keheranan. Lalu dia memberitahuku bahwa Amin sudah balik kampung 2 hari yang lepas. Mula-mula aku tidak percaya. Lantas, aku pun terus menghubungi Amin untuk mendapatkan kepastian. Setelah menghubungi Amin,
Ternyata memang betul dia sedang berada di kampung. Badanku mula terasa seram sejuk. Aku juga mula diselubungi rasa takut. Disebabkan karena terlalu merasa takut, aku batalkan makanan yang aku sudah order. Selepas itu, aku terus menghubungi kawanku, yang merupakan seorang ustaz. Aku menceritakan segala yang berlaku kepadanya. Setelah agak lama menunggu, akhirnya ustaz pun sampai. Tanpa membuang masa, kami berdua pun pergi ke rumah sewaku, untuk mengusir makhluk halus tersebut. Aku tidak berani untuk memasuki rumah sewaku. Aku membiarkan kawanku ustaz itu untuk berurusan dengan makhluk halus tersebut. Aku hanya menunggu di luar rumah sahaja. Setelah menunggu hampir setengah jam, akhirnya ustaz pun keluar. Dia hanya tersenyum kepadaku. Kemudian dia memberitahuku bahwa dia sudah mengusir makhluk tersebut. Dia juga memberitahuku bahwa makhluk tersebut datang hanya untuk menumpang. Dia menjelma menjadi kawanku. Amin. Aku sungguh bersyukur, karena tiada perkara buruk yang menimpaku.